ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ 140 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯈꯔꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯝꯖꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯐꯠꯇꯅꯨꯡꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯊꯥꯔꯛꯎ ꯁꯦꯒ ꯃꯥꯏꯒ ꯇꯥꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯇꯥꯕꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯛꯁꯤꯟꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯝꯖꯔꯒꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯎꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯨ ꯃꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯝꯈꯤꯒꯦ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯏꯁ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯤꯝꯂꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯁꯥꯗ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯀꯣꯝꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯌꯥꯊꯤꯜ ꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯥ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯗꯅ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯀꯨ ꯃꯪ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒꯦꯀꯣ ꯀꯥꯔꯣꯡꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯖꯥꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯇꯧ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯪꯀꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯆꯣꯊꯦꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯐꯥꯛꯑꯒ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯈꯤꯕ ꯀꯛꯌꯦꯜ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯌꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯁꯪ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯏꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ나 ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯄꯥꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯥꯏꯒꯦꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕ ꯐꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯪꯇꯛ ꯁꯨꯇꯛ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯦꯝꯀ ꯊꯥꯏꯅꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯣꯊꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯅꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯅꯐꯝ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯜ ꯁꯅꯥꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯑꯣꯟ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯎꯒꯤ ꯐꯥꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯃꯤꯀ꯭ꯔꯨꯞ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯂꯨꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯈꯨꯅꯥꯟꯊꯣꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯪꯑꯣꯏꯅꯔꯒ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯪꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯋꯥꯁꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥꯁꯤ ꯁꯦꯟꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣꯟꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ
ngasai nungthildagi Lucy na ngang basayba kayasu tolen gi mafam da tawribani ngasi tolen na tawribasi mahagi masasu pakatpan loirabani masa nupa lai ngamadasu ngasadi gi themba yadan hauzik phaw kaplibani ngaiyak amuk tharik thanalo ngaiyak na amuk Lucy na lo mapu tumung na amuk lo phanaka na themlopsu to haiba suya yaramdi mapa mahang na themlaga phagani khan Lucy na phana haijarabasu tolen na do mamai lai thurakpadi lairadana hoi haiba wo hayama phawba khumla khidabani madu magna Lucy ado khazik tagi magi masing arang bidu kakalak to na kanna sawgalak lami Lucy na tabro ibung ay nga sari gi haijari bisi kanadano nanguna na tabro nung na sabam bita mamagum masileng na nalay ribedo karigino ay sumay na lay bisi di pamdri isa no pa singi hakta phaw mapa mahang na thingbatar khairaga natrang surga lay bisi ay na sauning dana angang kapse pasi thongal gi wang madalang thokini ko ay ado mak saurakada wari asum na Lucy ado saurang na ba mai thongpu isau tawga hawlak pasida toli na do masani padu thongal gi wang mada lang thokani haibo haido tarak padagi mamit adu khane Lucy da onsilaga yang ami wadi karimata ngangdi aduga matamasida mapa to mungadisu sanga ami aduga ibungo nang ngasi tawri basi karino yung masida ahlam lay haibsi nang pangkaw kawrbra ayasi kari oino ui nakha angang oino ubra ngasaydi imaw nu piya sina haibsi na khara khasik ta oira basu tabi badi yaidana thabak sindana mai lay thokpa yada basu nati ipa saura badi phate haignu ko nang hairam laga tomunga du su sauna thokri adu tole na dadi hauzik phaw mamit adu Lucy da khane yenga lairi Lucy adu khajik tagi mahaki asaw bado ngam khailan khram mari angang kapset bado phamung adu da mamai adu upselaga thami aduga senjingi koni adu gi manakta Lucy adu khonglei thuna sanga ami tolen Lucy na tawri bado mamit khane yenga gali Lucy adu saurangna lumlaba senjingi koni adu makhun ani sangnana thangalak lami aduga mapa langna makhasi aga senjingi koni adu yamna wan puthokri tolen adu phok awgatli aduga Lucy gi mathung inarak lami Lucy adu hathu adu makhoi gi makha thangmayana kha domda senjingi koni adu makhong adu kafai thanglaga yamna wan puthorakli aduga masildasu nang laibadagi ipuroibasi aina haiba wa takhiri nang asidagi aikhoi yum sidagi tam satkro nang laibasi aikhoi imongsi mahi langli asi hairaga Lucy na kapno senjingi koni aidubu makha thangmayana kha domda komla pambi hauribadigi mapa adu maktada langthokhirami senjingi koni aidu Lucy gi makhutagi taraga laimai thakte hek taw matamda karomdagi no khangawri maikai mari mak nongdola tia thagasida nong mit khangka khagak lami tolina Lucy karino nangna tawribasi tawoi khangge to hoide khangde nangna tawribasi karino mangbatari na khangjiba karigino aina mamangi matam su ka yar hai khraba natra wahai kya si hai sensilak lami adu tariba senjingi konyai do tolengi makhol ani sangduna sep khatna bagi damak khotnei senjingi konyai do sepaga korfu amagumna pungboy kariboi tawraga lairi adu bo angakpani mapangal kan khraba tolena sina senjingi konyai do sep khatke thangkat ke haina tawbada masi lengba khajik phawba ngamkhiri asumna tawringai sairak asidani mapa to mungaduna imungadu da mama tharik thadi sau tawdana khana ba hawkri matama simaktedana maikai marimak nomodola tia thaktana akhak arawga loinana nong khongbagi makol hauna tarak lami Lucy na tolengi khudang ado khangpai laktana singi lao nangna karigino maduda adu yana pukning sanglibado ayamari isa aikhoi ni si nangi masigi kona sine henulubro lao sanga silao mahak amuk hanu yumda busilak lagano lao chang silao Lucy adu saurangna mapuroibagi khudang ado laktana singi tolendo khajik tagi saurangnari Lucy adu bu mahang namung inthokirami Lucy adu khongpam sahogdabana makok adu yena khagi dari adu da yashin kirami khodak adu da mahak adu nihakti gyan mangi asumna tawringe serakta tumung adu makhota singai bak amapai mapa lang sen thorak lami masanu patole na sibu phurage haibagi matagumni mama tharik khana khami mapa tawgunu haibani masi tawri bisi karino nasani pasi kari mata tawguna ti haibani wakal nungai tabagi tawri bani haibani tumbungna pienda ba magaloina thadu ai phaganu thadu hey nupi thadu asuk phakraba imong nupi asibu mahang nga sainung thildagi natabra sawli basi
Isunupasing ni hakto oirabasilo mahang na laurabadi kapa phagani haiduna phana lak haijirabasiu ai makna hairabasiu mahang na mana mathun ta da kai masigi senjingi kola sidi yenga galai banatabra thado nasanupasi ai halagi thado he tumungadu khamba yade kai amuk toil loiri matama siding ni hak wakhal mangluraba Lucia du su hagula I aduga thiam na uduna maku bok ado yemung tamna pushen kri adubu haujik phawa tolina do mahang nga sailep ki bakong phamadu masi lengna lep gari mahaki wakhal da sum gari no mahang na tawri base haina khanja naraga lairami matam masi maktadni makhoi gi su thek adu hawriba komla pami makhong adom dagi masek mangal nairaba mangalam khak thorak pagum uri mangala du urubada tolina do manglamba wakhal du mangkhiduna mangala dom do onthoga yi senjingi koni aidu da amuk yi khonsi lamna masakti uhandi mangal nairaba du dagi asumna bu khairik lami hai sunupa tolen nahang na thangi ba khong thang ado asuki matik lan khrabani karigino nahang na senjingi koni ai taret ado singnaru ribado matam pum namakta nahaki na puai na su nahaki mateng pangduno te lakhi bani ngamli gai pangi haiduna khanmani adubu sunupa ngasi numisidagi nahaki na famda aina mateng sungpang panglaroi taibang pala sibungak siliba khoyum lai mahaki athoi wa kusema mawai khiba yai tarini masi makuna hangna mangandani haina aduk tam thibu wasak sakko aigi thawai mirela simaksu senjingi konya isigi makhada laibri taibang panba sasata lengli paliba pum namaki thawai mirel ahingba sibani yase senjingi konya isine khailmi ko miga laiga samnaringi matamda Lighting thau mahakna senjingi konya sida thau pom namakto sina khrabani harubu ngasidagi ayaki famdagi nang matam pom namakta mateng nirakanko ai satli nang gaiga mari tatnarabani ai satli asumda saurang naba konjelamada hairamnaga komla pami makhungaduda mangal nairambado matam pom namaki oina dum mutkri mangkri mangala dun hek mangkhibaga tolengi mana kungda angak pa phanglaba khonjil kaya matarak lami nakal oyen makhoi maninga shomda maku kwa kian khongbugi lak tan khonjil kaya su tarak lami o mangol gi masakni aduga makhoi thongala dom do onsen laikai khulak si lairiba hoi miyamado amam tong oina teng thana oina kapagi khonjil tana tolengi mana kungdo pungnin ninkri panthari tolena do angau ba amakum makhoi gi yumasiya koibada mana kung adu mention question select lami ta sing namakti tolina sing matik mayai lairaba yai tarit asibo ut kumna tumangani haina sari wasak hibaduna maram oi mahaki masasi amuk apuna ba amana pubo kumna tawrami imunga somdana tumunga do saurana namasilda asaw wai kaya su hairami lucia madi tharik thana phanakana thamjina ba son nei tumbungna karino mahawni tawribsi yum masida ahlam lay haiba pangkaw kaw makai ngarang na hanta mangai mahaki oja sana zawdusu yum masida lay na mahaki aroiba oi khibado aduga hawsik mahangna tawriba sibu karino yum masida layram mahakado imu ngasigi mina te hairnai khoina mahangna sikhrabasu tarai tok piyaribra lana thorum haiba amasu lairi thangna ba yumlon kairo nabasina ta khrabadi mahangna tawribsi irang sagalebasi masibu phana haina khigadrani asum ngasi tolen hoigi imu masi mahi langba men man tadaba pangkhanda khanaba pangsei seinaba amadi adumak thoklami numirang imatamde dum khausanki tolena dusu masamana ifa fakai yum adugi koibada kosa satsen mayaba selana matamna thangjilakpan mahakado tuminna mahaki kara sangduna potha khirami lucia suwa masin amata hairi mahaki tumphama du sanglaga tumina tumi lucia dusu ngasigi mapuroibagi matawasida masada akidu zumba amadi poi aduga amuksu losigi mapukninda asumna khalle mahakisi oja sana zawbna laikhidabagi wakhal namangba soidana oirini aigi ipuroibasi aina thagatpadi natti lairam tilamgi maramdari mahak muk haithoi singthoibasi laitabadi phari aisu pothana batawragi ngasai aina ngangki saikhiyo mayamadu mahak aibu warawramgadrani asumna khana mahaksu masa apikpadu senanaba hotnabada yamna warabani ngasaidagi matamna thangsilakpana dum khomlen tukun tan khirami ahingi matam haibado
oisinkhri nakala maromdana kamdori amorengi mayumdani laija amadi masa humadasu hauzik phawa adumak leiri amoreng adu de thienglaba matam madu phawa tumba yada khai phamanga adu de khongrai sena pham mami sena wisan karigumba ma yengjabagi mawungda tawram mahak su khana digi lairam tilam gi thabak asi khara makhai di hairibani aduna mahakna hauzik yenglibasi atai maram gi nati makhoi gi imumunung asida lairiba mi singa sigi marakta puksial singnaba yaubra hair mahakni yenglibani da sengna mong mahakna laija se yamna singnai andak marak makhoi gi mayum masida laisin lairakpadi yum masida ahongba khara mari adumak mahakna uba ngamnami amorenga do mamit khangpang pangthura i ahingi matam sida adubu karisu thoidokpari mahakna yengbada uba fangluri maral leitraba laiji gi mama masa sibu mahakna murubani hauzikti mahakna asengdu khanglabada mahaki phamung aduda kakhat khomlen tungun tanabagi damakta tawramni mata masi maktadai makhoi gi mapala somda khongthang makhola makhak taraklami tumge tawramba amorenga do phuk launa hawgala i aduga phaklang aduda mana adu thang mapal satlibdo mi oiribra live oiribra natragana hui haudum oiribra haibdo munna laksina tanabagi damakta hona serami masidi khoyum laisu nate aduga huisu haudong su amata nati taibang mi soidun oigani hantak nongni sida aina ahongba kaya lei hairibasi masin nindana maningda thama posei kaya sai thoklamliba sumang thelongda thama posei ning thijana thama singado mafam marang khangra lang thoklamlibado masina oibatai khangani ba asumna amorenga do makhuda saurabli sei maru ampai mamang thonga do hangdoklaga tapna yena khadom namakhuta mayamati yaudabi thoraklami uri makhoi yumasiye koibda baktharap tawna miyoy makhak tabli salibado para prapsangsi lisay marudu pairka aduka baktharap saliba miyoy yaduda lisay maruduna khangtha thadaраklami miyoy yadu su phallawna laithoki amorenga du laimai du oy lisay duna thai miko asimaktada iteima moreng amukta ngaibiko nanaw tangmani amukta ngaibiko iteima amorenga du khanglepi tangba haiba nangdi sengeko numidang sida nangdi kaidoribano maning maya sida nangdi kaidoribano haibani marak ai khoi yum masida ahongba ama lakle hairibasi nang noiba tai tangmana iteima amukta tapthabiko nanaw asing maramado haisaki amorenga do khangsaw sawalaklamado taptharaklami matamasida amorengi masanu paabisu tumlambadagi mamagi khonjel hawna tarakpadi mikap khangdok thurai larten thomoi ama paire tholai mama amureng na tangbadu lisai na kangada bagi tawrambado uri khura tangba nangdi sida kadoriba huran balak liber khura tangbana ibungo amukta ngaiko namana samukta phingat khinni ai haigisi amureng hairo naron sumo naron singdraba aina paire bilisai maru wasida nang tatle khangu tangbana itaima ai haisaki handak marak phulasida life fataba mamathi phungdagi miyoi khodimak tumna sikri handak ai ima babado itai mkhoina su khangdiri do ngai loinamak sikhedo ima isai khoya hungkhak ta tarak leisabani ima ipana sikrabada ai di yumda kangauna ragalai matamadudagi aina sap yumna khanti ahing nung soibasi khollasi giyum thong khuding satchatana ai ni yengsin ai senagani aigi pusida awama sak khangkhibagum miyo yamada nangaloi haidana itaima aina yangsin jabani do nungti numit ahing khoding itaima gi yumasi khaktanati khunja ayamagi yumsu aina koini yangsan basalido masigidamagi itaima lana khandikanu nanaw bo amukta ngakpiudo amorenga madi masanu pado saurap yi aduga amorenga ibungo tangba nangna thangliba khongthang sibu kadai fawa sunggadabano aide haibang ngamdri nangna adumna numidangda salaga hektamak nangna kanma ngamgadaba natini haugzikti ai khoigi khullasi temu laimu mathi phongdrabani karigi damak na hangna adugum wakhaladu khalibano ngasidagi dine ahing nung soiba nungaina khomlen tukun taraga layuko ima babaduna aroiba oicherabasu nang madugi damak thoina khalluganu asumna moreng masil soli tangbana itaima ai kari khuma khak haisagi itaimana hairibadusu nanauna munna tasai
ai ngasai amai ba tolen gi mayum da su sasaroi teima adu bo angakpa tu sunglaba thaudo kya ai gi imit asina mayek singna ura ido ngasai tolena tawkhiba makhoi imung gi khana sena ba mari ina khadu da senjingi konye langthokhiba gi maram pumbado tangmana muringi mafam da su mayek singna tamlammi pau singa do tamlamlaga tangba adu su mayum tamna do mak setkri amoring ado wakhalna nungsung nungzana duna masani pagi imung tamna sangaklami aduga tolen gi maung matau tangmana tamlamaki matung in manguna tawribadu kari oirabanu haidna moring ado khancha naraga leiri numidangi matamdi thengjilai ahingi pung baro ge hen khraba matami masani padu di sangkhiba ga dumak krok krok na khoglak tungkri adubo amoring adri phamung adu de long hi tumba yadna leiri amai ba tolen gi pusida kari amuk tawrakadaba mamangi matamna aina khangjabadari senjingi konie haibsi asuki matik miyai leiraba lining thosana mi gumna mahakpu ira thongni tawrabadi nungaya bi marang kaina pali haibdi asu taba amadi laijai adu matik leiraba senjingi konia aidabu lusi mahakna karigino yena khadda saurang na maithong puraga langthokliba ngarang da sumangairi amai ba tolen gi masil makna asaubna mang oina yai tarit pu utkumna tumna mangan gani haidna sari wasakhibado khangri amai ba tolen gi busi kari bu tawrakadabno aina angama mateng oirabadi aisu pangna ba hotnagi asum hairgam haksu ahingi matam thengsilakpana dum khomlen tungun tan khirami matam de dum haugjinki nongna mapung phana ngalaklaba matam tolena dum ngantan hawri ayuk angan baduda masil maya sengdoklaba masa sengdoklaba matung makhoigi makha thangmayana khadda sangai aduga senjingi konyai sepaga taribda ira thongni tawba yabasu tawi lighting khoiramba yabasu tolena haija singjawa makai tawrami laibok ahum lakat laduna sepkhatnaba lawkhatnaba gi damakta kanna hotna jai yemung adu ta pusallag hanagom ira thongni tawraga thamlaga sini tolena khanjaribasi adu bo angakpani senjingi konyai aido masiyam fawbleng bangamlamdi tolena fana kanna hotnarabasu humang taragda to i tolena do masiyam da fami aduga senjingi konyai aido munni yengaga leirari matamasi losi yadsu mapuroi bana tawribado ngarang mahanga asawbana mangoina dun tawkhiba tawhoiraba thabak aduna maram oi tawribanu khan mapuroi bagi manakta sanga aga ngarang tawkhiba singadugi ngakpiu haiden haisarami tolen khumdi senjingi konya ayuda adum mitfam hongana yengduna lerami matamasi maktada nakalama romdana khamdauri tamya thel khulani ngasigi numitadi sothiyado mahangna pakhiba sabi sanau leik adugi matung in mahak hauksikti nungsiningolgi maramda phasin haithoi singthoiba miyoy amadi oirami ayuk yenda angan beduda ngantana hawali lairik adu parobadagi ngasidi sothegi pusiasi pongong hongbugumna tawrari masil maya sengdokli iru mai thajara matu mafi sitnanba phajraba hek yengmada mangal nairaba phizol kaya seti masamaduna mahuk sa amukta sungat hata mawungda phasina hatami aduga ayugenda angan basida paiti gi mayumtam mukmuktan la ami sothiyado paiti bu kaururi sumang matula du deleptuna paiti gi mama pela amari masal nupi thai madisu lakle basibu kanano haidna septha dani ye sothina ima aisa nupia aise nabung sothini ni aibu khangdrabro aina di kaya lakthabasida khanglamlaroi pelana ngaklapna nang boibungo sothirane isadi onthongna phasekreda mitai ning thogdo mali masi boisanu pa sothini haiba ibema nangi ta da sothia sibu yengoni mama masani makto ngakna waga ingang da khai sothia du da mitfam hongdani yengaga lairi nei paiti adu tum hagolakpagi mamit manada noi rega thore i aduga masidi kanano kari hangbigadabano hektamak haibiyo sothena nokfe torega hayapang ai masak khangdebro ai sothini ne ngasigi masak mong pongong hongaba phajraba sakta masida sothia sine lakpada mamanaba paitina faw masak khangluri itaw kaino ai wo mangla taibangla ngasi tawragli basibu karino as soiba tare dina siri laikai khulla sigi laisa khudi mangonda loina ngau dari
kamay tawni side paiti gi haunabi masel murum murum sondon laikri sothina itaw aina kawri basinang buta dabra haibani manga ga dumak leiri bedo lao salasila ngasidi ai taroi gi mayum da satkani ai gi thamo yasina pami nuksi haibedo mangon da ai sapsana phongluk lagi lao pantharagano sothi gi nipa thoklaba mahau sana taba mo ngasida paiti do punganga I wag ngang bangam da khai kok tagi ton fawo sothi gi saktamado yang seralai sothina amuk khanglaw lawrak lami mahaki wangang sangang lisa sajat asi pungong hongbugum tori ngasidi sothi ado paiti ado super practition ki masil me yado hatho to sengi mahak su mafi marol anan baset sothi ga makhoyani do taroi gi mayum tamnala ami mayum yawrak labada taroi su ihan han badari kana kana no lakli basi haibedo khanglamdi munna yang silobda paiti yawram budu dam hak ado ipa pakatna ta paiti sangbiro asida phamulao kari lairabage tadana lakpade aduga tadana lakminari basina kanano paiti na taroi masi ngarang aiga lakmina ba imana badoni nangbu masak khangdabrani taroi adudi mi pham hongda khai sothi da munna yang serga leiri sothi na taroi ngasidi nangina famda egi thamoi gi asing wa khara phongdok sigi hayani laksabani makhoi gi sanabi gi matong in nipa man nipi ma pamlabadi mayum de hektamak laklaga thamoi singna ikai nu siyanar ga phongdok pado masiamang na sothina su sanabi yadu ngaktana mafi anan setno masak mongol fasina ke tharaga laklibani ngahak tang de taro yadu su pungaw ngawruri sothi gi masak mongduda mahang naga khara khara pamjeraga leibani